Barundi, Barundi kazi, turabaramukije cane. Bonjour, bonsoir, bon après-midi, bivanye n'umwe wese aho aherereye. Kuri mikro ni Ismail Sibomana ngarutse. Nkaba nsanzwe ndi umurimyi w'igiterwa c'ikibonobono mu Burundi. Muri make ngize umuryango w'abarimyi b'igiterwa c'ikibonobono mu Burundi. Rero ndagarutse kugira ngo nongere ndabibutse canke twibukanye cane cane. Murazi yuko akenshi iyo nje kuri mikro bashaka kuvuga ibijanye na économie sociale et solidaire. Ni icigwa twabonye abantu benshi bakunze, wanashaka kugera uwu munsi turiko turarondera ingene twobishira mu nyandiko, kumbure cane cane abanyamuryango canke n'abandi bifuza kuba abanyamuryango baze barabisoma kugira ngo bigende neza. Rero ni économie sociale et solidaire, aho abantu bamwe canke abantu kanaka bashira inguvu hamwe mu ntumbero zo kugira ngo bitunganirize ico bita ikibazo kiri imbere yabo muri rusange. Rero économie sociale et solidaire, kugira ngo rushize gutahurika neza, dukunda kuyitanga mu burorero. Akarorero, abantu 1000 canke abantu 2000. Reka tureke kuvuga abantu, tuvuge imiryango. Imiryango 20,000 canke bon, tureke kuvuga ati imiryango 10,000. Imiryango 10,000 bafise ikibazo co kuronka ifu y'ibigori, bayigura bayisumye, canke umuceri, canke bo n'ikindi. Reka dushake twigumire ku bigori. Imiryango 10,000 barya ifu y'ibigori bayiguze, ni kuvuga baja kwa botike bakamubwira ati: "Mpa ikiro c'ifu", n'uwundi ati, bivanye n'umuryango afise uko ungana canke ubushobozi bw'umuryango wiwe, akagura ikiro, harugura inusu, harugura ikiro n'inusu, ibiro 2, biravana n'umuryango afise uko ungana. Dushake dufate yuko buri muryango wose mu kiringo kingana n'iyinga rimwe canke une semaine bashobora kugura nk'ibiro 3, ibiro 3 vy'ifu y'ibigori kwa butike. Ni ukuvuga butike wewe kugira ngo adandaze ico kiro arafise amafaranga kanaka ashobora kungukako. Ariko nsubiye inyuma gatoyi kugira ngo bize gusigurika neza, économie sociale solidaire igerageza gukuramwo abo twita aba intermédiaire, kenshi bakunda kubita ngo n'abakomisiyoneri. Abakomisiyonere ni abantu baba bari hagati y'umuguzi n'umudandaza, kandi umukomisiyonere akenshi ni umuntu akunda kuduza ibiciro, ugasanga ariko araduza ibiciro ku muguzi. Rero économie sociale solidaire ikuramwo abaguzi gute? Nagomba kugira ngo nce ngaruka hahandi nariko ndavuga kwa butike, uti bigiyemwo gute? Ni ukuvuga rero muri économie sociale solidaire, ba bantu 10,000 canke ya miryango 10,000 bagura ibigori kwa butike, nimba butike yunguka amafaranga 500, no 200 ku kilogaramu, uca wumva yuko umuryango umwe ushobora kugura ibiro 3 kw'iyinga rimwe, uba uguze uba umusigiye amafaranga angana n'600 mw'iyinga rimwe. Ni ukuvuga mu kiringo c'ukwezi umuryango umwe uba umusigiye 2400. Ni ukuvuga uca ufata 600 kugwiza kane, kuko ukwezi kumwe kuba kugizwe n'iyinga zine. Ni ukuvuga umubutikiye adandaza yafu y'ibigori, umuryango umwe ushobora kugura ibiro 3 vy'ifu y'ibigori, uca umusigira 2400. Rero ku bantu muzi ibiharuro, duce dufata 2400 ku kwezi kumwe, tugwize n'imiryango 10,000. Reka imiryango 10,000 ishobora kugura ku kwezi ibiro 3, tuza gusanga dufata 10,000 tugwizeko n'2400. Muri ico gihe rero uca wumva yuko tuza gutora imiliyoni 24. Imiliyoni rero 24. Ni amafaranga aba yinjijwe n'abantu bagiye gushora kuri butike. Iyo miryango 1000, iyo miryango 10,000 yagiye gusuma kuri butike, amafaranga y'inyungu yasize kwa butike ni amamiliyoni 24 mu kiringo c'ukwezi kumwe. Rero économie sociale solidaire yoyo uko ikora, iyo miryango rero ishija hamwe, imaze kuja hamwe, ikavuga ati: "Turakeneye ifu y'ibigori." Bakaronda amafaranga make make bashobora kuronka. Iyo fu y'ibigori bahora baja kugurira ahandi hantu kwa butike, akaba ari bo baca bayihingurira, bakaza barayishorera. Ni ukuvuga ya mafaranga angana n'imiliyoni 24 bahora basigira mu butikiye ku kwezi, acaba amafaranga y'iwabo, ashagaruka akaba y'iwabo. Kandi amaze kugaruka akaba y'iwabo, ni ukuvuga barashobora guca biyumvira ikindi kintu bogura bakeneye, canke bagakora umugambi uha akazi bamwe mu bana bagize iyo miryango. Rero uravye ku kwezi bagiye baraziganya imiliyoni 24, iyo miryango mu kiringo c'umwaka aba yabaye amafaranga menshi cane. Muri économie sociale solidaire nico ni kimwe mu bintu vyinshi iza gutanga nk'inyishu, aho ubona tuguma tuba mu kintu ca capitalisme, umenga amafaranga yoguma ku bantu bamwe, abandi bakaguma bakenye. Rero économie sociale solidaire yoyo ije, ni ukuvuga ayo mafaranga acaja mu bindi, hanyuma abana babiri, batatu, bane bagaca baronka aho baba barahagarara. Kandi nk'inyuma y'imyaka 3, 2, muba mugeze ku rugero runiniya. Haba hasigaye gusa ko haba ikibazo, no, ikibazo kiba kihari ni uko abantu batobitahura ngo begeranire hamwe. Akandi karusho kaba kahari biciye muri économie sociale solidaire mu gisata c'ubudandaji, abaguzi canke mwebwe abasuma, twebwe tuba dusuma, turashobora gufata décision yo kwigabaniriza ibiciro, na cane cane ko tuba twakuyemwo ba bantu twita aba intermédiaires canke b'aba commissionnaires, tukaba abarimyi badandaza. Ni ukuvuga twebwe twabonye ko dukeneye ibigori, tuca dushira uburyo hamwe, tugaca tuja mu murima, tukarima ibigori. Ni ukuvuga ikigori kizova ku mudandaza canke kizova mu murima gica kija kuri twebwe tugifungura. Uca usanga amafaranga abaye make, kuko ibituma ibiciro biduga vy'ibidandazwa haba harimwo n'ukuntu biba vyaciye kuri ba bantu twavuga bari hagati, baba intermédiaires canke aba commissionnaires. Ugasanga ikigori, ikiro c'ibigori cavuye ku murimyi kiri ku 1600, ariko kigaca gitora abo twita aba grossistes. Aba grossistes nabo agaca giha semi grossiste, umu semi grossiste nawo, umu fournisseur agiha umu grossiste, aza kugiha umu semi grossiste ku 1700, hama umu grossiste nawe agaca giha umu semi grossiste, no, umu semi grossiste agaca giha umu fournisseur ku 1800, umu fournisseur nawe agaca giha umu commerçant ku 1900, umu commerçant nawe akagiha umu détaillant ku 2000. Ni ukuvuga kiza gushikira wa mu consommateur, twebwe tugifungura, ku 1100. Aho ni mu gihe bashimye kunguka amafaranga 100 100. Uca wumva yuko mu gihe coba kivuye ku murimyi gica kiza ku muntu agifungura, coba kigurwa amafaranga 1600. Rero économie sociale solidaire ibije kugira ngo ikure aya mafaranga yose yiyongeyeko ari hagati y'1600 n'2100. Kuvuga ca mbere, muca muronka ivyo kurya mwebwe nyene vy'iwanyu, wanashaka mwiteguriye bizimbutse, kandi n'inyungu yoboneka, inyungu ntoya iyo ariyo yose yoboneka kuri ayo, igaca iba iwanyu. Rero nta handi biriko birakorerwa, biriko bikorwa biciye mu burimyi bw'igiterwa c'ikibonobono. Wewe rero kuri uranyumviriza, nimba ubona yuko ibi bintu ko turavuga bijanye na économie sociale et solidaire, gushira ingufu hamwe kugira ngo turwanye umwansi ariwo bukene n'inzara, kaze, karibu. Dukorera mu gihugu cose. Ufise ico ubaza, uraza kubona ko nimero muri commentaire. Ariko kandi intara zirya za kera zose, ibyo twita métropole, muno mugambi wacu. Hose turafise amabiho yacu, hose zirya ntara za kera zose turafise amabiho yacu. Ashobora gushika ukabaza, wanashaka ukabaza ibijanye n'uburimyi bw'igiterwa c'ikibonobono n'ibindi ko turakora, hanyuma ukungukira nawe muri économie sociale et solidaire. Rero turabashimiye, mwari kumwe na Ismael. Ciao ciao, thank you.